брикеты, остатки строительных материалов, чего здесь только нет. Коммунальные службы ещё несколько дней назад вывезли отсюда весь мусор. Но, как мы видим, картина вновь повторяется. Видимо, живут здесь по принципу «главное, у меня в квартире чисто». Только так можно объяснить поведение некоторых жильцов. Впрочем, другие пошли дальше, бросают мусор прямо на обочине дороги. Аминат Албогачиева отвечает за порядок этого двора. Женщина признаётся, что порой становится обидно, что люди так халатно относятся к экологическому и санитарному состоянию своего же дома. Цхьа арабувлаш ахар яр, бераш хьаараухийташ, Ӏокхувсаш ахар яр нувхаш масса моттигашка. Шоай моттигаш дӀа а баха, мусорни ящикаш цу тӀехьашка латташ ма йий, цу чу дӀа а баха, Ӏотоссаш длинни а хана. Ноанош цӀагӀа баха, бераш нувхаш хьааракхухьаш, тӀормигаш Ӏокхувс. Они маленькие, да, в смысле? Конечно, маленькие. 6 годик, 7 годик, 8 годик долаш бераш дӀа хьаарахецараш. Эхь деций из? Ер миса долаш хозал дӀа а енна, шоаш Ӏоховшаш буча. Шоай моттиг цӀена хилийта хотя бы. Наха хьажашке, шоашта хьажашке, саг хьатӀавоагӀе. Леладе мегаргдий кӀезига, уход де мегаргдий шоашта? Магас — современный город, чистота здесь на первом месте. Поэтому власти установили во всех многоквартирных домах подземные и надземные мусорные баки. Для удобства жителей здесь также поставили и баки для раздельного мусора. Каждый день работает и тяжёлая техника. В городе нами установлено более 45 баков. По необходимости мы дополнительно устанавливаем и надземные баки. Также есть у нас для отдельно, раздельного сбора мусора баки. Вот для пластиковых, вы можете лицезреть, что для пластиковых отдельно установлены ящики. Мы стараемся поддерживать придомовые территории. Вот, хотя в нашей компетенции нет поддержать чистоту города. Ещё одна проблема, как отмечают коммунальщики, жильцы часто оставляют мусор и в общественных местах отдыха, на аллеях и даже на городском мемориале. Е хьа, е йоагаш, е латташ, е постоянно йоагаш, латташ юхар я дакъ. Бийсан хьатӀабоагӀа укхаза кегий нах, хьона бӀаргагой хьал, следаш, да, цар Ӏокхийса йоага. Генара чӀоаг, шуш, хи шуш манчал я, ухта Ӏоттехи, юхи, из еррига оаркхангаш дӀайоагаш. Буквально каждый Ӏуйран, сайран дийнахьа шуц цӀенъеш я тха ер, Ӏуйран цӀенъяь дӀабаха хьал гой хьона, хӀанз хьона гуш тайпара, е картина хӀанз дукха йоацаш я, ю хьона, е следаш. На улице Мальсагова та же картина. Этот многоквартирный дом только недавно сдан в эксплуатацию, но его подвальные помещения уже не узнать. Вместо того, чтобы дойти буквально 30 метров до мусорного бака, жильцы решили сократить дорогу и бросить мусор прямо в подвал. Бакаш латтар тхо, ши бак латтар тхо, е Мальсагова 39А яхаш я улица. Ши бак латтар. Ӏуйрана 6 сахьат даьлча бакаш дӀакхухь оаш, гӀар ю оаш, тхога набейта цо аьнна, ухча баха житель жаловаться даь, е бакаш, укхаза лаьтта бакаш, цига дӀа яхай оаха. О, трансформатор тӀа цига бакаш а уттай оаха. Шоана удобство хьайга ю, гӀарга яц цо. Уж бакаш дӀаяхаш дехьа, е подвале, цӀена хьадаь дом да ер, укх подвала аз бак хьаяхар. Считай, что бак, мусорный бак я-кх ер. Хьалъеза укхаза Ӏочу ца кхувсаш маькх яр, кортол яр, памперс яр, строительный унит моля хӀама Ӏочукхухь, оаха дӀакхухь. Цар Ӏочукхувс, оаха дӀакхухь. Многие жильцы отказываются говорить на камеру, но не все люди одинаковые. Есть и те, кому нетрудно пройтись несколько метров и выкинуть мусор в бак. Укх Магасе яхаш я со, квартира снимать деш. ЧӀоагӀа цӀена хоза моттиг яр ер. ХӀанз акхар хьаара яхьаш, бераш хьаарадайта, харцахьа бакъахьа нувхаш Ӏокхувсаш, кӀезига из кегар лелабу укхаза, кӀезига порядочно хилча, Даьла духьа шоай тӀормиг из лартӀа яшка чу Ӏочукхаьчача чӀоагӀа аккуратно, дика хургдар. В обязанность коммунальной службы не входит вывозить мусор из подвалов. Управляющая компания должна разбираться в этой ситуации. А говоря о баках, они по ГОСТу должны находиться от дома на расстоянии 80 метров. Лина Цычоева, Магомед Шаухалов, Новости 24.